IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiyuswa ti ICAO Intensified Community Assistance Awareness Response and Emergency Eye Care Program ti Philippine Coast Guard Ilocos Norte Chapter na isayang katday tayo programa kalpasanti duduprak ni Bagyo Quiapo iti pagilyan babayan iti panangidaulo ni LTJG Michael Noriega PCG Substation Commander tinaso ang programa ken ti KBBM wenno kadiwa ng bagong bayaning mangingisda ken ti ICAO Eye Care Program ket nabayagdan nga ubraen apaman ang malpas ti kalamidad nangipaay dagiti kameng ti CGSS Pasukin ti 45 a food packs karagiti lokal ang mangalap iti Sitio Derique Barangay Davila Pasukin kas assistance karagiti pamilyada an apektaran ti bagyo gapo iti daytoy ket may panamnama nga dentupay ti matulungan da ang mangalap iti naso a lugar ken karagiti da dumapay a lugar iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.